Kä Nuäär ti ŋuan mi ji̱n guic kɛ lɔŋ di kɛ guic cärɛ mɛ tekɛ kɛ mental. Ko pay yɛn thuɔ̱k yɛn raan kɛn ruac ko Nuääri kɛl mi lɛn a lan ni ciaŋ kä my live video mi kui̱ci live video ni kä go back to my old videos. Nuääri kɛl kä ruaadɛ Nuäär mi cɛ wä wee kä live video ni cɛ tok kɛ yɛl kä guudɛ yɛl ɛn gua̱a̱m mɔ ni ŋäc yɛn gɔɔydɛ. La jɛ ki cɛ thia̱a̱ŋ kɛ like and followers like nothing. Ko di̱t i̱ yɛn pua̱nykun, you don't know your own self. People don't get your own self. When people hear about that, they're like, liŋ nɔ, wä liŋ jɛ nɔ, it's funny. It's funny kɛ kueth kɛ thar nɛ ni kɔkiɛn. Kä mi ŋuan kueth ni thar ŋu la gagi. I think about it. Mi kueth kɛ thar amɔ dɔ̱diɛn, it's so funny. But mi kueth kɛ thar, it's not funny. Now you get upset. Now bi gak. Let's go to back to our point. Ala kɔn Nuääri kɛ kɔn failure generation. But ci kɔn bi cɔl failure generation. Iko jɛn bi na tɛn nɔ. We can't call it failure generation. Iko jɛn bi Nuääri bi cieŋ nɔ. Iko a bi gaat kɔn ti wä ben kɛ second generation ni run. And the third generation, i̱ bi kɛn cɔl Nuääri kɛ failure ni, kɛ failure community. Ko Nuääri thilɛ kɛ leader, that is the fact. Nhɔk yɛn walɛ lo̱k yɛn amäni yɛn nɛy ti kɔn ci rɔ cɔl. Ikɛ kɔn kua̱r Nuääri, you guys are not leader.